Mi lôn, ureuëng syiek lôn, sidang pendengar dakwah yang berbahagia. Yakin atawa tidak, neupatéh ataupun han, uroe nyoe geutanyoe umi tatuoh cara seumbahyang. Geutanyoe uroe nyoe mak tatuoh cara puasa. Geutanyoe uroe nyoe umi tatuoh cara berwuzuk, meusuci, manoe dan sebagainya. Tidak lain dan tak bukan merupakan ilmé para ulama. Nyang keujeuet Rasul neukheun lam saboh hadis, "Laulal ulama'u fid dunya lakanal insanu kal bahaim." Seukira lam saboh-saboh nanggroe, lam saboh-saboh gampông, mi, geutanyoe ka meurasa jiôh deungon ulama, geutanyoe ka meurasa jiôh deungon gurée, geutanyoe ka meurasa jiôh deungon dayah. Arti kata mak dayah le lam gampông, teumpat peungajian jai lam gampông, tapi tanyoe ka meurasa aneh deungon peungajian, hantom peureunah tahadiri bak teumpat majlis taklim. Nyoe manusia nyang na lam nanggroe nyan, Rasul neupeugah akan neupeuubah wujud lé Allah meunjadi binatang. Tapi alhamdulillah, bak malam nyoe umi ayah sekalian, tanyoe mak nyang ka troh keunoe mantong beureuseumi ilmé agama di dalam dada teuh, mantong sayang teuhadab dayah, cinta teuhadab ilmé agama, ka neutem keubah keuseunangan neujak bak teumpat nyoe, saboh bukti ilmé agama mantong beureuseumi di dalam dada. Na seunang neumak trok keunoe malam nyoe? Seunang mi? Seunang mak. Lhée macam peukara lam donya Allah neupeugah. Lhée macam peukara lam donya mi Allah neupeugah, seunang até teuh mantong umi, meurasa sayang dan weueh. Seunang até mak tanyoe geupeuamphon desya lé Allah. Nyang peurtama, deungon tapandang-pandang mantong, tanyoe mi ayah sekalian seunang até teuh jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Nyang peurtama, takalon wajah keudua droe ureuëng syiek. Nyan deuh, teubayang keu jasa-jasa ureuëng syiek. Teuingat keu umi uroe nyoe taduek bak rumoh beutingkat empat, kendaraan serba mewah, harkat martabat tinggi, aneuëk teuh saboh dua, makanan minuman leuzat, nyang banmandum gara-gara doa ureuëng syiek. Mi, teuingat keu jasa-jasa mak ngon yah, sayang, weueh, iba teuhadab wajah ureuëng syiek, teukalon tanyoe jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Mi, tanyoe keu na mak teuh mandum. Keu na mak teuh mandum. Kon-kon meuseulahé meucupo keudroe bak saboh bintéh, kon-kon mi. Bandum mak proses peujuangan ureuëng syiek, ka nyan mi. Maka jih mantong ureuëng syiek seunang até takalon wajah ureuëng syiek, nyoe geupeuamphon desya lé Allah. Nyang peurtama. Nyang keudua, seunang até dan meurasa weueh, meurasa sayang deungon takalon wajah-wajah gurée. Leubeh-leubeh mi, ayahanda rohani, pimpinan dayah mak ka neubangon dayah nyang cukup indah. Nyoe mi keubon syeuruga. Seunang até takalon gurée, seunang até takalon ureuëng tuntut iéleumé, tanyoe mak geupeuamphon desya lé Allah. Na seunang até mak keu gurée? Na seunang até keu gurée? Alhamdulillah, geupeuamphon desya lé Allah. Nyang keulhée, jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah umi deungon tapandang-pandang Al-Qur'an. Nyan neucok Al-Qur'an saboh di rumoh teungku neupeuduek ateueh sandéng. Nyan pat mantong neuwoe teungku neueu lé ucok Al-Qur'an. Nyan geupeuamphon desya. Nyan meunan mi. Kon, barô geupeuamphon desya mi, tatôb ie seumayang, tapeugadôh, awak peukheun, tapeusuci tuboh, tacok Al-Qur'an, tabaca, takheun bismillah, tahayati, tanikmati, taimani peue nyang dipeugah lam Al-Qur'an. Tanyoe jeuet geupeuamphon desya lé Allah. Leubeh-leubeh bak malam nyoe umi, seunang até teuh dayah ka teudong. Seunang até teuh umi ayah sekalian, gurée ka neutem didik, neutem peurunoe mak neubi iéleumé kepada geutanyoe dan neubi iéleumé kepada aneuëk geutanyoe. Tanyoe jeuet keu geupeuamphon desya lé Allah. Rayeuk that-that jasa rayeuk that-that jasa guru. Betapa besar jasamu kepada semua orang Sukasu. Jadi guru tiada pernah mengeluh Sukasu. Jadi guru tiada pernah mengeluh agar jadi kewajiban Sukasuci kau jalankan agar jadi kewajiban. Sukasuci kau jalankan. Ada yang profesor, insinyur atau doktor, kiai. kiai dan ulama, semua jasa guru, jasamu sungguh besar, tiada terlupakan. Betapa besar jasamu. Takheun lagu na seungab lagèe manok teucok piet ni. Peue hana teuma, hana masalah ini. Yang penting mak ayah senang hati umi bak malam nyoe trok teukeunong. Senang hati lam gampông geutanyoe mi ka teudong dayah. Mi ayah sekalian, ka na keubon syurga bak teumpat geutanyoe, meucahaya trok u langét. Umi ayah sekalian, mulia that-that mak teumpat geutanyoe. Nyang keujeuet seunang hati teukalon wajah gurèe, geupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya hana tuwo cit saleuem ketakziman wal ikraman daripada ulôn tuan yang pertama sekali kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, yaitu gurèe selaku pimpinan dayah bak malam yang sangat mulia nyoe, nyang ka neudidik, neubri ileumèe, neucurahkan ileumèe agama di dalam dada geutanyoe. Neupeurunoe aneuk geutanyoe hantom pri neuharab lé gurèe aneuk-aneuk geutanyoe singoh beu aneuk-aneuk nyang jipreh lé agama di masa depan kelak, beu aneuk-aneuk nyang jipreh didambakan lé neugara singoh di masa depan kelak. Selanjutnya hana tuwo cit saleuem ketakziman kepada abu-abu imum, abu imum syik, imum masjid, imum meunasah, gurèe-gurèe ulôn tuan nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na bak teumpat nyoe, nyang hana mungken lôn sebut satu persatunya. Leubeh-leubeh rayeuk saleuem ketakziman geutanyoe umi ayah sekalian keu ureueng syik geutanyoe, yaitu Abu Mudi nyang jinoe siat umi ayah sekalian, gobnyan hana di teumpat untuk jak berobat. Alhamdulillah, talakèe doa mi keu Abu Mudi beupanyang umu neubri lé Allah, sabe dalam ridha Allah, sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya hana tuwo cit yang mulia dan yang terhormat, saleuem nibak ulôn tuan kepada ureueng tuha gampông, yaitu Bapak Geuchik beserta dengan keluarganya, tokoh-tokoh masyarakat Tuha Peuet dan Tuha Lapan nyang na bak teumpat geutanyoe bersama. Selanjutnya hana tuwo cit yang mulia dan yang terhormat, saleuem nibak ulôn tuan kepada seluruh panitia dakwah, umi ayah, khususnya kepada ketua pemuda dan umumnya keu banmandum seluruh aneuk muda nyang ka neubina keukompakan, neupeudeuh persatuan, terwujud acara nibak malam nyang sangat mulia nyoe. Sigoe treuk hana tuwo saleuem ulôn tuan pula nyang sangat rayeuk, bagaikan bintang di langit laksana bintang Zuhra, khususnya kepada banmandum santriwan dan santriwati nyang teungoh neumeunyelam neupeuet boh ileumèe bak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Nyoe banmandum umi, persatuan aneuk santri bak malam nyoe, neuhias panggong nyang cukup lagak, neupasang lampu keulap-keulip, neuato bungong nyang cukup indah-indah. Nyoe banmandum mi peujuangan santriwan dan santriwati nibak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Sigoe treuk hana tuwo, saleuem ulôn tuan nyang hana henti-henti jih umi ayah sekalian, kepada seluruh para dewan guru nyang sabe-sabe mak neutinggai keuseunangan droeneuh, neutinggai keuindahan udeb droeneuh umi ayah sekalian, bak neubina neudidik aneuk geutanyoe. Moga-moga niet jroh droeneuh nyan beumeutuléh beumeugaréh lam buku stambuk malaikat hana laén dan tak bukan cinta terhadap Rasulullah, cinta terhadap agama Allah Subhanahu wa Taala. Sigoe treuk hana tuwo, yang mulia dan yang terhormat, saleuem nibak ulôn tuan kepada seluruh para undangan dakwah bak malam nyoe nyang ka troh neukeunoe deungon saboh tujuan hana laén umi, tanyoe mak tapeunuhi undangan Rasul. Mi, sigoe treuk saleuem peurmata lôn tuan pula hana tuwo kepada operator sound system. Lôn deungoe ka meunoe kheun kami keu ureueng sound hana nyang bi-bi lôn penghormatan. Padahai malam nyoe mak meunyoe duek noe lagak su sound, meunyoe meunoe sound dibeudôh geundang umi ayah sekalian luar biasa, adak lôn tiep malam lôn jak dakwah mak meurasa kureueng istirahat malam nyoe mi. Seubeuna jih meunyoe duek noe su sound, iék seumangat teuh mak luar biasa. Ék lôn dakwah malam nyoe mi sampai poh 4 beungoh eunteuk. Ék neuduek mi? Ék neuduek poh 4? Ha, duek droe. Ha, ék soe nyang alat aku poh 4. Mi hana masalah, nyang penting malam nyoe mak niet jroh geutanyoe, beumeutuléh, beumeugaréh lam buku malaikat, bukti cinta terhadap Rasul. Alhamdulillah. Rayeuk saleuem peurmata lôn tuan sigoe treuk umi kepada mak-mak seluruh para wali santri. nyang ka neutinggai keuseunangan di rumoh neujak bak teumpat nyoe deungon saboh tujuan neujak tueng iéleumé, deungon saboh tujuan neujak peumulia gurée, deungon saboh tujuan neujak peumulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peureulée lôn tanyong mak sikrek, droeneuh ka troh keunoe, na siap mi untuk neujak deungoe dakwah? Na meurasa keucewa lam até neuh mi? Watée neubayang-bayang keunan geupeugah-peugah nyang ka u likot, soe dakwah bak teumpat tanyoe, Teungku Ibnu Hajar Tangsi dakwah. Sang-sang teubayang lam ulée droeneuh mak Teungku raya manyang malam nyoe, ka nyoe mi? Watée neueu Teungku buet ubé kaca manyak angén sagai. Na keucewa neuh cupo? Ladôm geupike-pike Teungku sang malam nyoe putéh lagée bulée ureuëng. Teunyata watée neueu mak itam adu-adu ngon arang. Bék salah-salah droeneuh, adak itam pih itam gét geubila Allah, adak itam pih dum ureuëng seutôt. Hai bukti singoh hai seutôt lé gob lom, makna jih lôn jak lé ikeu seutôt lé gob likot. Tapi bak malam nyoe mi, adak droeneuh keucewa mi, meunyoe droeneuh meurasa hana seunang mak deungon keuhadiran lôn, talakée doa mantong mi ayah sekalian, tujuan malam nyoe bu teucapai trok maksud mi ayah sekalian. Sebab mak, macam ureuëng jak deungoe dakwah maka jih awai dilée mak tutoe lôn, lôn lakée meuáh. Payah tadakwah tapeugah baih agama uroe nyoe mangat bék teupéh pribadi ureuëng. Taneuk peugah teuntang seumbahyang, cit ka beungéh peureuté-peureuté ureuëng beu seumayang lam gampông. Taneuk meuceukat teuntang meuseudeukah, nyan cit ka beungéh, cit ka beungéh ladôm peureuté ureuëng kriet. Taneuk meuceukat teuntang tom aurat, cit ka beungéh peureuté ureuëng-ureuëng nyang galak pamer-pamer aurat. Taneuk peugah masalah peundidikan, ladôm cit ka beungéh umi peureuté ureuëng nyang beu-beu jak jok aneuëk bak dayah. Tapi malam nyoe umi, ceurita jih hana meusaboh nyang beungéh. Ka nyan mak? Meunyoe kheun saboh pantôn jameun, tapeugleh gunong hana mangat ngon rimueng, tapeugleh lueng hana mangat ngon meuruwa, tacah peureudiat trieng hana mangat ngon ceurapée, tacuko misée bang meupék-pék mai dara. Pakon meupék-pék teuk hom mi, trok rumoh tanyong bak mai dara droe maséng-maséng. Aléh wak beutôk keu hom. Nyang peureulée peugah mi malam nyoe, hana meusaboh nyang keucewa, nyang peunteng troh teuk keunoe malam nyoe umi, tajak tueng iéleumé, tajak peumulia gurée, tajak peumulia Rasulullah. Alhamdulillah. Ka siap mak deungoe dakwah kan? Ka. Meunyoe teukeudi na aneuk miet nyang karu-karu mak kan, neupok-pok, bék neudeuet-deuet. Oh, meuseu meutamah iklik, imoe, nyan neugidu. Hai Teungku, beuneupeugah maté sinyak kamoe, Teungku, pane maté na neueu manok mi. Manok digidu aneuk simalam Teungku, trok 12 aneuk, nyan mi singoh teuh beudeuh, seugar-seugar manok, kan mi? Nyang penting malam nyoe ambe aman, niet jroh geutanyoe Teungku, ya, peudeuh roh Rasulullah talakée doa, beuna sajan geutanyoe mak nibak malam nyoe. Umi, lôn pih seunang até mak bak malam nyoe troh keunoe. Meureumpok ngon droeneuh, yakin lôn tuan mak bandum ureuëng disinoe, ureuëng cinta keu Rasul, sayang keu Nabi Muhammad. Sayang mak keu Rasul, cinta umi keu Nabi. Cinta. Lagée lôn peugah bunoe, cinta punya tanda, cinta punya bukti. Lagée saboh rumoh tangga, neucukéh peurumoh lé lakoe, neukheun, "Dek, na cinta teuh keu lôn." Nyan meurasa ureuëng inong mantong, ureuëng inong nyang peukara cinta geutanyoe lé suami geuh Teungku, lam teungeut geujaga, geuduek bak sagoe beurakah, geukheun sikrek, soe peugah hana cinta keu droeneuh bang? Rupanya ureuëng agam geulakée bukti. Teuh bukti cinta di keu lôn, ureuëng inong bagah-bagah geutanyoe, "Eh, aneuk miet limong ka teungeut bang, peue bukti keuneuk bi lom?" Kheun lé ureuëng agam, "Oh, nyan hanjeuet keu bukti, nyan peukara aneuk miet limong teuk mantong ék lôn tamah." Man peue cit lôn bi bukti lom bang, geukheun lé ureuëng agam nyan, "Cukôp phét babah peuhadom tuah, tatreun bak dapu, tajak cawét nyang kupi that dua neuk." Beudôh di ureuëng inong nyang umi lam mabök-mabök teungeut geujak lah bak dapu mak geujak cawét kupi dua neuk. Geucok glah saboh, geuleungi seuuem dua neuk, geucok kupi dua boh sendok Teungku, geusak lam glah teuseubut. Teunyata cupo meutuah nyan mi, plôk sira ngon plôk saka toe-toe geupeuduek. Mana cit neubayang cupo siat ureuëng inong mabök teungeut, roh teuk geucok sira mi dua boh sendok geuboh lam glah, geucawa-cawa geuintat keu suami geuh. Óh watée geujieb lé lakoe geuh, teuhieng lakoe beureuséh lagée kamieng jieb mandré. Geukheun sikrek bak mak aneuk miet, "Foh soh sigala ruah-ruah nyang keudeh, hana leumah bukti cinta teuh keu kèe." Geujak duek bak keudè gob Teungku, poh 4 seupôt, poh 4 beungoh rot tuwoe gob u rumoh. Akibat hana leumah bukti kon cinta, hai cinta. Rupanya mak bak rumoh nyang laén meunan cit sidroe ureuëng agam geukheun lé peurumoh geuh, "Bang, na cinta, na sayang keu lôn." Ureuëng agam bagah-bagah geujaweueb, "Cinta lôn hai, sayang lôn keu gata." Limong boh geujok peurumoh jameun lé mak geuh, meusaboh han galak geuh, nyan keuh keu gata cukup sayang geuh. Kheun ureueng inong hana bukti, bang. Kheun lé ureueng agam peue teuma bukti keuneuk bi lom, nyak limong boh ka lahé. Bagah-bagah geukheun lé ureueng agam nyan, di meunyoe gata peureulèe bukti, geucok péng lam kréh teungku, jak beulanja alat dapu geupuwoe rumoh. Kareuna kheun peurumoh geuh han lôn patéh cinta lé keu lôn, neueu rumoh gob, Ima Gun ngon Yoma Magic Com. Ipeusasa ié ngon dispenser, TV 24 inci, seunang luar biasa. Lôn mantong lôn magun ngon geuleumpak teugom, mantong lôn tagun-gun ié ngon geuleumpak teugom. Na turi mak geuleumpak teugom? Na goe model tagun ié ngon sangku, model yub-yub apui keunan, dua goe tayub apui lé sagai dibi geunteut keunan mi. Rupanya mak kheun lé ureueng inong nyan han lôn patéh, bang. Rupanya geubeudôh lakoe teungku, jak beulanja alat dapu leungkap geupuwoe rumoh. Yoma Magic Com saboh, dispenser, moler, trok bak tower geuwoe rumoh. Geutanyong lé ureueng inong, "Bang, trok bak tower neuwoe rumoh keupeue nyan?" "Bukti cinta lôn keu gata, Dek, mangat paih sinyal gata." Ata bang na ureueng inong ladôm lam gampông teungku han paih sinyal. Ladôm peureute-peureute ureueng inong geureuteng ôk lam gampông, kok hék tateupat mi. Neupuwoe eungkôt, poh peuet seupôt, poh peuet seupôt ka karu, poh peuet seupôt neupuwoe eungkôt, ilôn han teumé jak saho, dan keumiet-keumiet eungkôt ka salah. Singoh geutri puwoe poh 6, goyang ka lheueh manoe ka pèt-pèt geulom, poh 6 seupôt geupuwoe eungkôt, paleuet tamanoe mantong habéh meulibut geulom. Nyang ka salah lé. Rupanya geupuwoe sikrek tower teungku, geuglon sampoe rumoh mangat paih sinyal. Nyoe malam nyoe mak na ureueng inong nyang han tiep sinyal. Gèt-gèt sinyal mandum, ya. Rupanya mak geupeuleumah bukti. Nyang peureulèe lôn tuan malam nyoe teungku, cinta punya bukti, sayang punya bukti. Nyang peureulèe lôn mi, cinta keu Nabi, sayang keu Rasulullah. Nyoe malam nyoe teungku, tanyoe nyang ka troh keunoe meusaboh hana rugoe. Tanyoe nyang ka troh keunoe teungku rayeuk pahala geubri lé Allah. Lam saboh kitab neupeugah, sibarang kasoe mantong nyang digerak langkah, sibarang kasoe mantong nyang diayunkan kaki, dijak bak saboh teumpat deungon saboh tujuan geujak beuet, geujak bak saboh teumpat deungon saboh tujuan geujak tuntut ileumèe, geujak bak saboh teumpat lagèe malam nyoe mak geujak peumulia Rasul, deungon saboh teumpat geujak bak dakwah. Lam tiep-tiep saboh langkah seurasa-rasa sithon peubuet-buet ibadah. Na le mak pahala geubri lé Allah. Tanyoe nyang ka troh keunoe malam nyoe teungku, saboh langkah, dua boh langkah tagrak, lam tiep-tiep saboh langkah seurasa-rasa sithon peubuet-buet ibadah. Hana rugoe mak bak malam nyoe. Muphom lom seubalek jih, sibarang kasoe mantong nyang jitem bantu ureueng beuet, sibarang kasoe mantong nyang jitem bantu ureueng seumeubeuet. Lagèe contoh malam nyoe, nyoe acara nyang rayeuk lagèe rupa umi, na rôh péng geutanyoe mak, sekalipun 1000 rupiah keudeh. Nyan mak seolah-olah geubri pahala lé Allah, ka lheueh tajak peugöt Ka'bah, tujoh goe tajak peugöt Ka'bah mak bunoe uroe bunoe seupôt. Rayeuk pahala geubri lé Allah. Sang-sang na rôh tanyoe bunoe mi tajak peugleh Ka'bah, tajak cèt pintoe Ka'bah, tajak rhot breueh dikeue Ka'bah. Nyoe mak beureukat tabantu teumpat beuet, teumpat seumeubeuet, walaupun sikrek gensel nyang patah, rayeuk pahala geubri lé Allah. Na reugoe mak malam nyang troh keunoe. Na reugoe malam nyang troh keunoe. Meunyoe lam kitab nyang laén neupeugah, sibarang kasoe mantong nyang jijak bak dakwah deungon saboh teumpat, jijak tuntut ileumèe, jak ban ileumèe lagèe malam nyoe, seurasa-rasa pahala droe mak nyang ka troh keunoe lagèe ka lheueh jak kunjong 1000 droe ureueng nyang sakét-sakét. Nyan na jai mak pahala. Sang-sang mi ka lheueh jak kunjong 1000 droe ureueng nyang sakét. Na tom pernah mak neujak-jak bak ureueng sakét? Na tom pernah neujak bak ureueng sakét? Kubuet trok bak ureueng sakét mi? Jak jieb teh. Ladôm na ureueng mak geubeudôh dari rumoh geujak bak ureueng sakét, teungku, dua boh versi, dua boh model. Ladôm trok bak ureueng sakét mi jak peuyö ureueng sakét. Troh keunan geuduek sampéng geutanyoe kiban ka keuadaan hana mangat sagai tuboh gohlom, kiban sakét, ka geupeugah lam rhueng ku lagèe itôb-tôb, nafah ku sigoe-goe meutheun-meutheun. Oleh lam ulèe ku hana mangat sagai. Geujaweueb bagah-bagah, "Oh, sama that-that lagèe sakét ureueng sampéng rumoh lôn, tapi ureueng sampéng rumoh lôn limong ka beuklam ka meuninggai." Nyan akai tajak ureueng sakét teungku hana pahala. Ladôm na cit ureueng jijak bak ureueng sakét mi ayah sekalian, trok keunan mak geujak seumajoh. Ubena ruti uni bih geupajoh teungku, ié aqua geupabéh, ié teh geuhambo saja mi. Geu-eu boh limo, boh limo hawa, boh salak, boh salak hawa, boh mamplam geukheun bak ngon, "Anu kami sikit kah, keuneuk sek boh mamplam dah, boh hawa." Nyan meunyoe nyan model mak tajak bak ureueng sakét, Teungku, hana pahala. Kiban cit mangat le pahala tajak bak ureueng sakét, paleng kureueng beuneutem baca doa. Na ka pernah baca doa mak tajak bak ureueng sakét? Na. Na, peue doa neubaca mi? Allahumma laka sum. Beres. Nyan, nyan baca doa, nyan doa baca Teungku. Sari habéh kueh. Peue cit doa tabaca mi deungoe mak. Di na takheun Teungku 71 geuh. Peue doa takheun? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan mak doa neukheun. Ureueng sakét geukheun cit mak doa nyan. Teukeudi ureueng sakét nyan mak teungoh geukheun-kheun doa nyan, sungguh ureueng sakét nyan meurumpok pahala syahid. Nyang keujeuet ureueng nyang meurumpok pahala syahid ka neupiléh lé Allah. Ureueng nyang neugaséh lé Allah, neusayang mak meurumpok pahala syahid, mi han leubeh barangkasoe. Neukalon mak, ureueng nyang meurumpok pahala syahid, ureueng nyang karam lam ie. Lagèe deh bak lôn, bak lôn mi beuklam malam barô, ureueng hana éh lé rumoh mi, teungoh raya-raya ie. Akhé thôn 2008 di Tangse, watèe geubi banjir bandang, ureueng inan di Tangse na lom sa, meurumpok manyèt mak ipat di Teunom Aceh Jaya. Mi, seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, ikhlaskan saja. Gobnyan ka geupeumulia lé Allah, meurumpok pahala syahid. Akhé thôn 2004 di Banda Aceh, pusat kota nyang ureueng toe-toe ngon binéh laôt, le ureueng mak nyang dimé lé geulumbang laôt, le ureueng nyang musibah lam ie, dimé lé ie raya, meuninggai Nabi Allah. Mi, ikhlaskan saja, ureueng nyan ka meurumpok pahala, nyang keujeuet, ureueng nom lam ie, ureueng buhuk lam ie, meurumpok pahala. Droeneuh mi, na mon saboh-saboh rumoh? Na mon saboh-saboh mak rumoh? Lheueh dakwah neuwoe rumoh, trok rumoh, lam mon neugroe. Soe teuoh kadang jadeh meuninggai Nabi Allah. Syahid Nabi lé po donya meunan mi. Nyan poh droe geukheun, peusit mak musibah geubri lé Allah. Nyan keujeuet ka lheueh geupiléh lé Allah Teungku. Ureueng nyang meurumpok pahala syahid teumasok ureueng nyang keunong aniaya buet gob. Meusé lam gampông nyoe mak mantong ureueng nyang brok-brok akai, geujak cok saboh boh kruet, geujak tiek lam mon tanyoe. Lheueh rajah boh kruet nyan Teungku, geujak tiek lam mon tanyoe. Beudôh sidroe ureueng inong geujak manoe-manoe ngon ie mon nyan. Bak geumanoe-manoe Teungku, gatai tuboh geuh, meukurab punggong geuh. Sithon geugaru-garu Teungku, meuninggai geubri lé Allah. Ureueng nyan meurumpok pahala. Nyan nyang ka troh-troh keunoe malam nyoe mak ureueng inong duek-duek yub tenda nyoe, na nyang kurab-kurab punggong? Hana, gèt-gèt bandum Nabi lé Allah. Nyang deuek mi soe nyang woe bak dakwah gohlom habéh lôn tôb ngon baca doa Teungku, nyan berarti punggong hana gèt bereh. Tapi alhamdulillah ureueng jroh-jroh mandum Nabi lé po. Buka mi, óh lheueh nyan ureueng nyang meurumpok pahala syahid teumasok sidroe ureueng inong nyang meulahirkan. Ureueng inong mak bak geumeungandong sibuleuen dua, geunab sibuleuen-buleuen umi, watèe gobnyan meulahé, gobnyan mak meuninggai geuh, aneuk seulamat, aneuk geuseulamat umi, ureueng inong nyan meuninggai, nyoe mak ureueng inong nyan meurumpok pahala. Bèk tapeugah-peugah lam gampông keunan, ureueng inong watèe meuninggai Teungku, meuninggai mandum, ureueng yö peugah jeuet keu burông. Padahai nyan ureueng geupeumulia lé Allah umi. Seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, ikhlaskan saja, ureueng nyang geupeumulia lé Allah ka meurumpok pahala syahid. Mi, na peureulèe peugah meurumpok pahala syahid. Trok rumoh pakat ngon Abu Sinyak, deuk Abu, wih, nyoe tameulahé kali nyoe, bèk lé 5 thon saboh. Padum sit boh keunan bu aneuk miet, sithon taraéh beulahé dua. Beulagèe lahé aneuk ikoh rumoh. Keupeue lôn bagaih meuninggai meurumpok pahala syahid geubri lé Allah, droeneuh bagaih meurumpok peurumoh laén. Amin. Aman ni kan? Nyang keujeuet pakon mak ayah sekalian, ureueng inong teukeudi gobnyan mak meuninggai bak meulahirkan aneuk geuseulamat, gobnyan meuninggai meurumpok pahala syahid, karena mak kon mudah-mudah buet meungandong, kan? Kon mangat-mangat buet meungandong, kon mangat-mangat mak buet meulahé. Meunyoe keuneuk ureueng tuha mak ureueng inong watèe meulahirkan beureuséh lagèe nyawöng bak ujong ôk. Sang-sang watèe takoh ôk Teungku abéh nyawöng nyan dum ukuran. Nyan keujeuet umi beungèh that-that Nabi Muhammad. Sampai-sampai Rasulullah neukheun, lhèe boh pagoe manusia, Adak pih uroe nyoe jimeut geupeugét maulud, seumbahyang, rukuk dan sujud, geujak beuet sebagainya. Meunyo na lhée boh macam bak manusia Teungku, jangankan meurumpok syafaatku, kata Rasul, hareuem kalon wajah lôn singoh óh uroe kiamat. Mau tahu mi? Mau tahu? Lhée boh neukheun lé Rasulullah, "Man lam yura wajhi bi salasatun." Lhée boh bagoe manusia uroe kiamat singoh jangankan meurumpok syafaat lôn, neupeugah lé Rasul, hareuem kalon wajah lôn óh uroe kiamat. Nyang peurtama, ariqul walidaini. Aneuk-aneuk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syik. Nyang ka taulang lom haba nyan, nyoe seandai jih na aneuk-aneuk mak uroe nyoe lam donya, na aneuk-aneuk bagi aneuk geutanyoe Teungku nyang berbahagia durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syik. Nyang teuh aneuk nyang durhaka teuhadab ureuëng syik, mi, ka jiduek bak rumoh beutingkat empat, kendaraan serba mewah, harkat martabat tinggi, hana teuingat lé keu jasa ureuëng syik. Sidroe aneuk muda ka meurumpok peurumoh nyang lagak, ka meurumpok peurumoh nyang tari, peurumoh nyang meupangkat, jih ka le péng. Seolah-olah, umi ayah sekalian, nyang paleng mangat magun lam donya, peurumoh jih Teungku hana teuingat lé keu mak ngon keu yah. Nyan aneuk nyan Teungku geukira aneuk nyang durhaka. Óh lheueh mak lam kawan aneuk agam, tanyoe ka meurumpok peurumoh nyang lagak, ka meurumpok lakoe nyang ganteng. Mi ayah sekalian, hana teuingat lé keu jasa ureuëng syik. Nyoe mak ayah meutuwah geukira aneuk nyang durhaka. Leubeh-leubeh ureuëng syik demi hana lé ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe padahai taduek mi lam rumoh, rumoh nyang geukeubah lé mak ngon yah. Taharkat tamu'oh bak tanoh blang, tanoh blang geukeubah lé mak ngon keu yah. Nyang geukeubah lé mak ngon yah. Mi ho nyang tajak peue nyang tapeubuet bandum warisan ureuëng syik mak nyang tapajoh. Tapi pakon 1000 rupiah péng, 5000 rupiah umi, han tateupeue mak meuseudeukah taniet pahala keu ureuëng syik. Nyan pula geukira aneuk durhaka. Mi, bék jeuet geutanyoe mak keu aneuk-aneuk nyang durhaka. Beungéh that-that Nabi Muhammad keu sidroe-droe aneuk mi nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syik. Ingat keu jasa ureuëng 9 buleuen poma geumeungandong. Bék jeuet geutanyoe aneuk nyang meutuwah keu aneuk nyang teut até mak, nyang neuharab lé ureuëng syik singoh susu mak bék sampoe tabalah tuba. Nyang neuharab lé ureuëng syik singoh jikala tanyoe ka rayeuk, beujeuet lah mak keu keuseunangan ureuëng syik donya sampoe trok uroe akhirat. Jikala gobnyan teubiet mata umi, beuna ureuëng baca Yasin bak di hadapan geuh, di sampéng geuh umi ayah sekalian, nyang ucap kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bék jeuet geutanyoe keu aneuk nyang durha. 9 buleuen poma meungandong, udeb meusarong deurita, geuhayôn doda geuduek di hayôn, geuum ngon geucom aneuk nda sayang, bit sayang geutimang geumanja. Óh rayeuk sinyak kon malah seunang, malah peurunyam até ma. Susu nyang mak jok tuba balasan, udeb dum malah durhaka sayang, bit sayang racun nyang mak rasa sayang, bit sayang racun nyang mak rasa. Bék jeuet tanyoe mi keu aneuk-aneuk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng. Beungéh that-that Nabi Muhammad umi, uroe kiamat singoh jangankan meurumpok syafaat lôn neupeugah lé Rasul, hareuem kalon wajah Nabi. Nyang peurtama, aneuk-aneuk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syik. Nyang keudua, ureuëng-ureuëng nyang beu-e meuseulaweuet, ureuëng-ureuëng nyang deuh geudeungoe ureuëng baca seulaweuet tapi han geutem angkat lidah, han geutem geurak babah untuk geumeuseulaweuet keu Rasulullah. Mi ureuëng-ureuëng nyang beu-e meuseulaweuet mak uroe kiamat singoh, jangankan meurumpok syafaat Nabi, hareuem kalon wajah Nabi Muhammad. Droeneuh meunoe mi watée protokol beuhe ureuëng seulaweuet. geuék rhueng seulaweuet, geuyue beudôh droeneuh, na meupék-pék bak neuduek. Nyang neueu mi bunoe nyang baca seulaweuet, aneuk didikan gurée, aneuk dayah droe, aneuk dayah teucinta droeneuh, mi ayah sekalian. Kiban teuharu neukalon, lôn bak lôn duek idéh bunoe mi, lôn deungoe seulaweuet aneuk droeneuh mak, rui bulée lôn, ibeudôh bulée lôn teungku. Luar biasa seumangat. Lôn tanyong bak droeneuh mak, watée neudeungoe seulaweuet bunoe mi, na ibeudôh bulée? Na ibeudôh bulée? Bulée peue ibeudôh? Hom teungku, peue nyang bulée, bulée keudéh. Nyang namun mak geumeutar até pakon mi, nyan kheueh kader-kader aneuk geutanyoe teungku, nyang tapulang nanggroe singoh di masa depan, nyang tapulang agama, nyang aneuk didikan gurée mi ayah sekalian. Nyoe mi ayah sekalian, bék beu-e-beu-e bak tameuseula, ladum watée geuyue beudôh lé ureuëng seulaweuet mi meualasan. Geutanyong sagoe nyan mi pakon hana neubeudôh meuseulaweuet. Geujaweueb bagah-bagah, "Hanjeuet kamoe dong, teungku, kamoe ka keunong peunyakét reumatik. Watée kamoe dong hanjeuet lé kamoe duek, watée kamoe duek hanjeuet lé kamoe dong." Macam alasan. Mi sagoe jih pakon hana neubeudôh meuseulaweuet, geujaweueb bagah-bagah, "Hanjeuet kamoe dong, teungku, sinyak iéh lam leumo." Mi sagoe jih pakon hana neubeudôh meuseulaweuet, geujaweueb bagah-bagah, "Hanjeuet kamoe beudôh, teungku, yah sinyak iéh lam leumo." Ladôm na ayah aneuk miet teungku han sép geuéh leumo, trok lam dawah lam leumo geuyue éh. Maka jih hanjeuet beudôh meuseulaweuet. Nyoe bék mi, sabab pakon rayeuk that-that pahala seulaweuet, umi ayah sekalian. Mi Rasulullah peungalaman watée Isra dan Mi'raj, Nabi mak nyang berbahagia di perjalanan sempat neukalon sidroe malaikat teungoh neuduek dalam keadaan sidroe. Nabi neukheun Jibril, "Siapakah Jibril nyang duduk teungoh teumeunung-meunung sidroe nyan? Soe nyang Jibril nyang duek sidroe nyan?" Jibril neukheun, "Muhammad, hampiri sendiri Muhammad. Tanyong lé gata, peurab keudroe Muhammad, tanyong soe malaikat nyan." Neubeudôh Nabi Muhammad mak neupeurab bak malaikat tersebut. Trok keudéh teungku nyang berbahagia neukheun lé Rasulullah, "Ya malaikat, peue buet droeneuh disinoe?" Malaikat bagah-bagah geujaweueb, catatan bak jaroe umi ayah sekalian, sikrek polpen bak jaroe malaikat tersebut, neujaweueb, "Muhammad, tugaih lôn disinoe Muhammad. Dari phon neupeujeuet donya lé Allah Subhanahu wa Taala Muhammad, sampai an nibak uroe nyoe, ubena ié ujeuen dari langét treun keunoe u bumoe, ubena ié ujeuen dari langét Muhammad treun keunoe u bumoe. Meusaboh titék Muhammad hana silap bak hitongan lôn Muhammad. Banmandum na lam catatan lôn Muhammad sampai an nibak uroe nyoe Muhammad." Rupanya Nabi neukheun, "Oh ya Allah, malaikat, hayeu that droeneuh. Memang sempurna that droeneuh peuneujeuet Allah Subhanahu wa Taala." Malaikat tersebut pun neujaweueb, "Muhammad, leubeh manyang that pangkat gata Muhammad. Gata ureuëng mulia Muhammad, geunaséh Allah gata Muhammad. Bila mana di kalangan umat gata Muhammad neutem ucap seulaweuet keu gata Muhammad, siuroe sigoe hai Muhammad, bak tateupeue lé gata Muhammad, han ék lôn hitong pahala, cukup rayeuk geubri pahala lé Allah Muhammad ureuëng nyang tem seulaweuet keu gata." Na le pahala mi. Sigoe tameuseulaweuet umi ayah sekalian, malaikat nyang na di langét mak nyang meutuwah hana luput catatan ié langét rhot u bumoe mak lam catatan gobnyan. Tapi sikrek tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad hana neutudum, nyan dum rayeuk pahala geubri lé Allah. Nyang keujeuet bék beu-e-beu-e tameuseulaweuet. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi. Pat nyang taduek, ho nyang tajak. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Raya pahala geubri lé Allah. Mi ayah sekalian, nyang keujeuet bék beu-e-beu-e bak tameuseulaweuet. Nyang keudua, nyang keulhèe, han meurumpok kalon wajah Nabi. Han meurumpok syafaat Rasulullah, hareuem kalon wajah Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang meuputôh-putôh silaturahmi masa lam donya. Ureuëng-ureuëng nyang galak pake-pake lam gampông, ureuëng-ureuëng nyang galak-galak meuputôh-putôh silaturahmi, han meurumpok kalon wajah Nabi. Nyang keujeuet umi bak malam nyoe, mari sama-sama tapeuleumah bukti cinta sayang terhadap Rasul. Hana laén umi, Allah neupeugah lam Al-Quran, "Muhammadar Rasulullah." wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada. Peue neupeugah lé Allah? Muhammad itu Rasulullah. Muhammad itu utusan Allah. Wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Ureuëng-ureuëng nyang bersama Rasul, ureuëng-ureuëng nyang mencintai Rasul, ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi sayang keu Nabi Muhammad, nyang pertama, asyidda'u 'alal kuffar, benci terhadap kafir. Beungéh keu kafé, meunyoe ayah sekalian. Nyang leubeh-leubeh uroe nyoe teungku takalon bak berita-berita, takalon bak koran-koran, tabaca umi lewat, peue kheun, media-media. Peue nyang teujadi mak di Palestina? Peue teujadi umi di Palestina? Nyan kafé Israel laknatillah, umi ayah sekalian, uroe nyoe nyang teungoh dijajah ureuëng Palestina. Benci teuh keu awaknyan. Mi, jangankan takalon, jangankan taeu awaknyan, bulée hai taeu, umi ayah sekalian, nan hana jeuet tadeungoe, ju darah teuh umi, hana galak teuh keu awak Isra. Lam kawan nyoe umi na ureuëng Israel? Hana, umi. Man peungalaman takalon bunoe mak, tajak bak dakwah tabi saleuem, ladôm-ladôm trok dua goe tabi saleuem, hana geuseuôt. Israel ni kadang, umi. Tapi malam nyoe hana mak dua, bandum-bandum ureuëng sayang keu Rasul, bandum-bandum mak ureuëng beungéh keu kafé. Buka. Ya, nyoe pimpinan dayah. Ya. Mohon Abi sampaikan sumbangan keu dayah dari jamaah dan para hadirin pengunjung dakwah. Ya, rupanya mak, panitia dayah malam nyoe teungku geupakat gotong royong naroh neumé parang. Naroh neuba batu becok mi. Hana, péng naroh neuba. Alhamdulillah, meunyoe na. Meunyoe na mi, ya, ho ka para santri-santri, santriwan nyang neuutus lé gurée, lé ayah rohani untuk jak mita sumbangan nyang ka na atu, nyang ka jeuet neucok kotak neuba aju jak mita sumbangan. Nyang neujak keunoe bak lôn ilée. Ya, ilôn beda, ilôn ureuëng Pidie teuntang peugah-peugah keu ureuëng mantong mi kan. Sabab ureuëng ka mangat bak kheun ureuëng Pidie kriet. Mubuet laju kheun. Neu mi malam nyoe, meunyoe dok noe droeneuh, nyang hana meurumpok sumbangan meusijuta 200, nyang ka kupatéh mi, ureuëng simpang Mamplam kriet leubeh bak ureuëng Pidie cit. Nyoe mi bung tuah lôn jok peugah ho ureuëng dayah ka, si mé jok kotak lé keunan. Ya. Ngon lôn jok ilée phon. Nyoe lôn mi, oi yo, bèk pike ôn pura-pura. Kamera le lôn. Teuntang dia peugah keu Pidie kriet. Neu malam nyoe mak, meunyoe hana meurumpok sumbangan bak ureuëng gampông Reum Timu, Keucamatan Simpang Mamplam, Kabupaten Bireuen malam nyoe, sijuta 200, beumeutuwah lôn jeuet. Ho nyang lôn jak dakwah, lôn peugah, ureuëng gampông nyoe leubeh kriet lom. Ya, nami keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, lôn phon. Ya. Nyoe oi yo ku. Ya, ke? Ya, nami cucu ku. Hai nyoe keu kabu ni, teuntang di lôn peugah-peugah keu ureuëng mantong na. Ya, hai bacut-bacut neuba. Tenang that-that dia neuba. Bacut, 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 bacut neuba. Ya, bèk peugah-peugah. Nyang muda-muda, adoe-adoe lôn nyan siap-siapkan laju, jok seumangat bak sapo. Neukalon dayah mantong butuh that mak, peue kheun bantuan tanyoe. Neukalon dayah umi, bah pih padahai barô hana trép lom mak. Sang-sang takalon perkembangan dayah teungku, 5 thon ka tadong dayah. Meunurot neupeugah lé ayah rohani bunoe teungku, gohlom gèt trok meu-2 thon mak dayah tanyoe. Kiban ka layak tuntut ileumèe. Alhamdulillah. Nyan hana laén nyang tatinggai nyang taba uroe kiamat singoh, nyan kheueh amal jariah seudeukah tanyoe mak nyang tajok bak dayah nyang lagèe rupa. Bacut-bacut. Nyang penting malam nyoe mi watèe geumé kotak, jaroe beuna meusak lam kotak. Ka mi. Tapi hati-hati bèk jak jok tan lam kana. Bèk meukan lheueh ramah ni, kadang keh droe nyang ka lheueh lom teuh. Padahai panitia dakwah, watèe lheueh mita sumbangan teuh, bèk bileueng-bileueng lam teupot na. Ipoh lé panitia laén, ban cit lam peungeuh bileueng, ka mi? Nyang neupeuék peukheun teuk keunoe tabaca takalon siat, dubna meurumpok sumbangan, dubnoe tanyoe peungunjung dakwah malam nyoe. Alhamdulillah, nyang penting ni bersedia untuk neubantu dayah. Nyan keuh nyoe mak teumpat nyang sangat geuridha lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ka siap mi? Ka siap? Ha, buka, siap-siap laju. Oh, lôn teungku, tuan lôn mé péng, tuan lôn mé sumbangan teungku, incien jeuet cit. Entik boleh beudidian, tepat kubloe keudroe, hana masalah jih. Yang penting kekompakan persatuan nyang ka terbina, ka terbentuk, ya, beujeuet keu contoh teuladan bagi ureuëng-ureuëng nyang laén. Alhamdulillah. Nyan Umi, penting that-that nak berbahagia. Bak malam nyoe, neutanyoe Umi ayah sekalian, tapeudeuh cinta terhadap Rasul. Yang pertama, cinta terhadap Nabi Muhammad, asyidda'u 'alal kuffar, benci terhadap kafir. Nyang keujeuet ingat that-that lé Umi keu almarhum Abu Tu, Abu Tu Mi nyang di Langga di. Allahummaghfir lahu warhamhu, beuleuwah kubu Abu Tu. Peue neupeugah lé Abu bak watée nyan Umi? Keu kafé han geubi kheun bulée. Keu kafé adak jeuet bék takheun turis. Keu kafé hana cocok takheun awak aséng. Keu kafé hana indah takheun, peukheun bulée. Pakon Mi? Hana meuhi beungéh keu kafé. Keu kafé peue teuma si cocok takheun teungku, beurayeuk teuhah babah teuh, beuipeue ie babah teuh awaknyan. Kafé teuh. Ya Mi. Sabab meunyoe takheun bulée Umi, nyan mak hana beungéh awaknyan. Teuingat lôn tuan mak idéh di Geumpang, sidroe ureuëng inong geutingkue sinyak geuh. Ikheun lé aneuk muda sidroe, "Kak, cukup lagak sinyak neuh." Di samping idong mancung, abah ubit, mata seukli, ureuëng sehat, putéh neubi lé Allah. Seb hi sinyak droe lagée hi bulée. Nyan ikaan mak geukhém, cara geuteupeue geukhém. Ehe, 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 geukhém. Nyan teuh geukhém teungku boh idong keumang bék bloe aqua siblah-blah. Rupanya seunang até geuh mak aneuk ikheun hi bulée lé gob. Rupanya singoh uroe, deuh lôn deungoe lôn kalon, ikheun lé gob, "Kak, cukup lagak sinyak neuh." Di samping idong mancung aneuk droeneuh, abah ubit, mata seukli, ureuëng sehat, putéh neubi lé Allah, beureuséh sinyak droe lagée hi kafé. Rupanya watée ikheun kafé teungku geuteupeue, tapi kon geukhém, geucok silop congklot, geugeulawa teuh ureuëng kheun, ureuëng aja ka kheun keu aneuk kée kafé. Meuhi beungéh keuneuk Umi, nyang keujeuet bak malam nyoe Umi ayah sekalian, nyan tacok iktibar keu kafé, bék takheun bulée. Mi, al-Islamu kal jasad wahid. Islam bagaikan tuboh nyang saboh. Na neukalon mak ureuëng-ureuëng Palestina. Islam nyang na di sideh teungku nyang berbahagia teungoh keunong jajah bak kafé laknatillah. Talakée doa teungku kafé-kafé nyan mak berbahagia, beubeutôi-beutôi teungku nyang berbahagia, ureuëng nyang ceulaka, ureuëng nyang apui nuraka singoh. Ureuëng Islam nyan Umi ayah sekalian nyang na di Palestina, beumeureumpok pahala syahid ureuëng neugaséh lé Allah. Nyan Mi mantong manyak-manyak neukalon mak. Teungoh leumak-leumak jimom susu, lam minét, lam jeuem, abéh. Mi ayah sekalian dibom lé ureuëng kafé laknatillah. Mi ureuëng-ureuëng Palestina nyan keuh mak berbahagia. Beujeuet keu budiadari-budiadari nyang na di dalam syurga. Kaya Mi? Ureuëng-ureuëng nyan keuh Umi ayah sekalian beujeuet keu ureuëng nyang syahid, peunghuni-peunghuni syurga mak singoh óh uroe kiamat. Mi ureuëng neupeumulia lé Allah. Na galak na lé mak keu syurga? Na galak na keu syurga? Galak. Keu nuraka na galak? Hana. Sebab Mi Rasulullah peungalaman mak, watée neu-Isra dan Mi'raj, sempat neukalon syurga, sempat pula neukalon nuraka. Indah syurga luar biasa Umi. Nabi Muhammad mak neutamong lam syurga, peureuté peunghuni syurga Mi, budiadari-budiadari nyang cukup lagak-lagak mak neukeubah lé Allah. Na neutudum ukuran mak lagak budiadari? Na neutudum ukuran lagak budiadari? Hana peuneueng nyoe Mi meusaboh dan hi, lagak that-that mak budiadari. Dek na ukuran lagak teungku, nyang keujeuet teuingat lôn tuan, deungon seubab keucantikan budiadari pernah didendangkan lé sidroe artis India. Na soe deungoe ni? Na pernah deungoe? Meunoe keunoe nyan. खुशरूम शहदी है, kana? Happy है चुप कहती है, अब कैसी मैं ना जाना, हैप्पी के प्यार शहदी है, अपनों का पी तो काफी नेस्कैफे। Salah makhraj mi. Nescafe nyan Mi, kon basa India, ata bu sinyak jép-jép bak warong kupi sabe keunan. Nan teupeue makna mak nyan? Nan teupeue makna? Hana. Saban singoh lôn. Ilôn cuma ungkapan bahasa sagai teuingat keunoe nyan. Kiban keunoe nyan? Budiadari nyang ceudah leunteng. Hana bandeng sinoe lam donya, kulét putéh meujampu kuneng, ôn siliméng mirah warna, ôn jih meujampu keureuteng, sanggôi puséng jiboh jeumara, bibi mirah ceudah that leuntée. Watée jikhém reubah ubée na, mata sang intan badan that rampéng. Sibeungöng sunteng asoe syeuruga, jipreh woe lakoe neuk duek meusandeng. Ureuëng nyang takwa, ureuëng nyang takwa. Rupanya mi peungalaman Nabi Muhammad, bidadari mak lam syeuruga neuatu, lam syeuruga neupeujeuet lé Allah. Ureuëng geupreh mi masa lam donya, ureuëng-ureuëng nyang taat dan takwa masa lam donya, jeuet keu peunghuni lam syeuruga, peuté bidadari, bidadari. Talakée doa umi sekalian, Islam nyang teungoh dijajah di Palestina, ureuëng Palestina umi nyang dara-dara, nyang manyak-manyak beujeuet umi keu peunghuni syeuruga. Amin ya rabbal alamin. Nabi Rasul, Nabi geutanyoe mak ngon sahabat kasih sayang leumbah leumbut. Nabi geutanyoe umi ngon keuluwarga kasih sayang leumbah leumbut luar biasa. Ngon cucoe gaséh sayang leumbah leumbut Rasulullah. Mi ngon kafé han geutem mak Rasulullah beurangkaho. Peureunah bak saboh malam, bak saboh uroe dikheun lé kafé, "Muhammad, tanyoe sabe karu Muhammad, sabe dawa Muhammad. Muhammad, tanyoe sabe paké sabe dawa Muhammad. Inoe bék lé dawa-dawa, bék lé karu-karu Muhammad." Kiban cit teuma kheun Rasulullah, "Taajak perdamaian, tabina persatuan, tabina kesatuan Muhammad." Kiban meunurot gata? Nabi neukheun, "Nyan keuh nyan hai kafé nyang peureulée lôn." Ikheun lé kafé, "Muhammad, kamoe óh uroe Jumat ramé-ramé kamoe jak seumayang bak masjid gata. Óh uroe Jumat kamoe ramé-ramé Muhammad, kamoe tamong lam masjid gata Muhammad, kamoe seumayang jamaah, kamoe seumayang hai Muhammad meusigoe-sigoe ngon gata." Nabi wajah tersenyum bagah-bagah neujaweueb, "Kafé, cit nyan nyang lôn inginkan. Hai kafé, cit nyan nyang lôn hawa, cit nyan nyang lôn galak." Dikheun lé kafé dikrek, "Hai Muhammad, tapi saboh syarat. Óh uroe Minggu, ramé-ramé jak tamong lam gereja kamoe, jak seumah Tuhan kamoe, jak seumah patong kamoe. Kiban meunurot gata Muhammad?" Neukalon mak Nabi peue neujaweueb, "La a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud." Hai kafé, kheun Nabi Muhammad, "Ilôn han lôn tem lagée peureulée awak kah. Ilôn han lôn tem hai kafé lagée awak kah peugah. Ilôn hai kafé han lôn tem seumah peue nyang kah seumah. Lôn han lôn tem peubuet peue nyang kah peubuet." Nabi neukheun, "Lakum dinukum waliyadin." Agama kah hai kafé cok keu kah, agama lôn cok keu lôn. Lôn bah lagée lôn, kah bah lagée kah. Han sagai-sagai mak Nabi lagée buet kah. Han geutem mak Rasulullah lagée jipakat lé kafé. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe umi, barô leumah bukti cinta keu Rasulullah. Barô beutôi-beutôi mak sayang keu Nabi Muhammad. Nyang digalak lé kafé, nyang dipeubuet lé kafé, tinggalkan, bék tapeubuet, tinggalkan, bék tagalak. Barô leumah saboh bukti cinta keu Nabi. Nyang keudua, Allah neupeuleumah bukti cinta keu Rasul. Ruhama'u bainahum, kasih sayang sesama Islam. Kasih sayang sesama Islam, bék paki-paki, bék dawa-dawa, bék meuputoh-putoh hubungan lam gampông, bék meuputoh-putoh hubungan ngon keuluwarga, teuleubeh-leubeh umi ngon ureuëng syik, ngon ureuëng tacinta, ureuëng nyang kirém doa siuroe simalam sampai an sipanjang masa. Nyan umi ayah sekalian, bék meuputoh-putoh hubungan. Leubeh-leubeh umi ayah sekalian lam rumoh tangga ngon lakoe maséng-maséng. Mi, nyang ka troh-troh keunoe na lakoe sapo-sapo? Hai, neungieng lé keunoe. Na linto neumak sapo-sapo? Nyang na, na, nyang tan pat neucok, ya. Hai mak hai, ngon lakoe beugét akai, beugét akhlak. Na neujak beuet droeneuh mi? Na neujak beuet mak? Na, rayeuk that-that pahala umi. Enteuk tapeugah biôh. Mi, leubeh-leubeh ngon linto beugét akai, beugét akhlak. Sayang keu suami, lam kitab Al-Yawaqit Ala Jawahir, peue neupeugah mak, neumbôi sa ureuëng inong tamong lam syeuruga. Neumbôi sa droeneuh singoh mak tamong lam syeuruga. Leubeh-leubeh janji Rasulullah, ureuëng inong mi adak kureueng bak neumeuratéb. Ureueng inong teungku agak kureueng bak neubaca Al-Quran, agak kureueng bak neuseumayang sunat, neutem jaga peuet boh peukara mantong teungku. Rasul neupeugah, "Tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at." Bak lapan boh pintoe syeuruga singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Lôn peugah mi, lôn peugah bacut. Ka lalée ngon ié aqua sang lagoe jipong. Ha, ié cit cuma hana masalah, tapi piôh keu lôn, bèk kuboh-kuboh ié bah lôn hana peugét, hana deungoe lé. Na deungoe lé mantong? Peuet boh peukara mak. Rasul neupeugah, ureueng droeneuh ureueng inong neutem jaga ban peuet boh peukara, ban lapan boh pintoe syeuruga mak singoh neutamong lé droeneuh. Nyang peurtama, al-mar'atu iza shallat khamsaha. Nyang keudua, wa shamat syahraha. Nyang keulhèe, wa hafizat farjaha. Nyang keupeuet, wa ata'at zaujaha. Na muphom mi? Na payah lôn surah lom. Beukuboh-kuboh ié bah lôn. Nyang peurtama, ureueng inong nyang geutem jaga seumbahyang limong boh watèe. Nyoe nyang ka troh-troh keunoe mak, na seumayang mandum. Alhamdulillah. Bak limong boh watèe umi, sibok di blang, sibok di glé, sibok bak khanduri gob. Ho nyang tajak mak nyang berbahagia, seumbahyang limong boh watèe han sagai neutinggai. Bak lapan boh pintoe syeuruga singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Atawa watèe tapeugah peukara tinggai seumayang uroe nyoe umi hana meucéh di ateueh ureueng inong saja. Watèe tapeugah peukara tinggai seumayang uroe nyoe umi hana meucéh di ateueh lôn nyang peugah mantong. Watèe tapeugah peukara tinggai seumayang uroe nyoe teungku, adak ureueng agam pih mi ayah sekalian cukup rayeuk mak dosa tinggai seumbahyang. Lôn peugah mak lé bacut jeuet. Mangat ingat neuh, malam nyoe nyang penting mi tahapit awé ju. Tapeugah pih usaha nyang penting teungku haba na manfaat jeuet keu faedah. Ai mak ai, rayeuk that-that dosa ureueng tinggai seumayang. Sampai-sampai lam saboh kitab neupeugah, saboh watèe neutinggai seumayang dalam keuadaan neusengaja, uroe kiamat singoh payah ta-arong laôt nuraka seulama 4000 thon. Na trép mi. Saboh watèe neutinggai seumayang uroe kiamat singoh payah neuarong laôt nuraka seulama 4000 thon. Aci neubayang mi siat, thon akhirat han saban ngon thon donya. Sithon di akhirat abu terdiri pada 4000 buleuen. Sibuleuen di akhirat singoh terdiri pada 4000 uroe. Siuroe di akhirat singoh saban lagèe sithon umu donya mak uroe nyoe. Aci neubayangkan siat, saboh watèe tinggai seumbahyang, uroe kiamat singoh, nyan mak, 4000 thon payah neuarong laôt nuraka. Na rayeuk mak dosa neubi lé Allah. Azeub luar biasa umi. Meunyoe lam kitab Tanbihul Ghafilin, lam kitab Jawoe, lam kitab Tanbih, lam kitab aneuk-aneuk tanyoe baca-baca sabe teuh uroe-uroe. Peue ta neupeugah lam kitab nyan, saboh watèe tatinggai seumayang deungon keuadaan taseungaja, saboh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka jahanam. Dua boh watèe neutinggai seumayang dalam keuadaan neuseungaja, mi, dua boh nan tanyoe singoh meutuléh bak pintoe neuraka jahanam. Lhèe boh watèe mak neutinggai seumayang deungon keuadaan neuseungaja, mi, lhèe boh nan tanyoe singoh meutuléh bak pintoe neuraka jahanam. Woe u rumoh mak eunteuk dang-dang teungeut bayangkan tiek jaroe ateueh dhon. Ya Allah, meunyoe meunan desya ureueng tinggai seumayang neupeugah, ya Allah, padum saboh watèe saboh nan bak pintoe neuraka, dua boh watèe dua boh nan bak pintoe neuraka, pakri cit lôn, ya Allah. Kon siuroe lé lôn tinggai seumayang. Pakri cit lôn, ya Allah, kon siminggu lé lôn tinggai seumayang. Pakri cit lôn, ya Allah, kon sibuleuen lé lôn tinggai seumayang. Bahkan ka meuthon seumbahyang lôn keubah. Pakri cit, ya Allah, cukup le desya lôn, cukup le desya lôn. Peue teuma payah takheun, Umi? Meunyoe nyan keujadian, peue teuma payah takheun, Mak? Alhamdulillah. Pakon takheun alhamdulillah? Mi, bak malam nyoe mantong keuseumpatan geubri lé Allah. Bak malam nyoe Allah mantong geubri pinjaman umu keupada geutanyoe. Keupeue, Umi ayah sekalian? Seumbahyang nyang tinggai nyan, Umi, beuneutem qadha. Beureukat neupeugah khanduri mulod bunoe uroe, neupeumulia aneuk yatim, neupeumulia fakir miskin, mi, jikalau malam jak deungoe dakwah. Nyoe lagèe contoh malam nyoe, Umi ayah sekalian. Mi, beuneutem qadha seumbahyang, seumbahyang nyang akan ukeue bèk lé neuabai-abaikan. Nyan keuh nyan payah takheun alhamdulillah. Mak, neutanyong bak gurèe, kiban cara gurèe seumbahyang nyang ka tinggai nyan? Nan lôn nyang ka meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam, beulhi nan lôn nyan. Adak jeuet bak pintoe neuraka bék na nan lôn meusaboh. Nan lôn beumeutuléh bak ibat bak syeuruga Jannatun Naim, ya Allah. Mi, seumbahyang nyang tinggai beuneutem ka. Seumbahyang nyang tinggai beuneutem kaza. Na teupeue kaza mak seumayang? Saboh neukaza seumayang, saboh nan geutanyoe umi lhi bak pintoe neuraka Jahannam. Dua boh neukaza seumayang, mi sekalian, dua boh nan tanyoe lhi bak pintoe neuraka Jahannam. Nyang keujeuet umi óh jula-jula malam. Watée jula-jula malam sigoe-goe mak jaga dari teungeut. Hana-hana keugiatan mak malam jaga teungeut, mi jak bak mon peuék seumayang. Harab ridha bak Allah. Ya Allah, lôn peuék seumayang, ya Allah. Lôn peusuci tuboh lôn, ya Allah. Lôn keuneuk jak kaza seumayang, ya Allah. Neulhi nan lôn bak pintoe neuraka Jahannam, ya Allah. Saboh takaza seumayang, saboh nan tanyoe mak lhi bak pintoe neuraka Jahannam. Na tom neubeudôh-beudôh mak watée malam? Na tom neubeudôh-beudôh watée malam? Ho neujak? Jak tu'ék. Kheun peusyik mi, neujak peubuet ibadat, neutem mak kaza seumbahyang. Soe kheueh nyang na jaga óh watée malam? Soe kheueh nyang na jaga óh watée malam? Teuingat keu Tuhan, teubayang keu desya óh jula malam. Soe kheueh nyang na jaga óh jula malam? Soe kheueh nyang na jaga óh jula malam? Malaikat catat sabe, hantom pre meusideupah, desya nyang ubé padé, meunan cit nyang tamsé seumah, na dalam catatan, bandum ka meu-uke uroe keumudian. Soe kheueh nyang na jaga óh jula malam? Beuneutem ibadat ni, beuneutem kaza seumayang. Kullu bani Adaman khata'un, Rasul neupeugah. Kullu bani Adaman khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Tieb-tieb aneuk Adam, banmandum tanyoe mi peureunah peubuet salah. Hana meusaboh manusia Abu nyang hana meudosa. Banmandum tanyoe umi na salah, na silap. Rasul neupeugah, "Wa khairul khata'ina tawwabun." Seuneugét-neugét ureuëng nyang peubuet salah mi ureuëng nyang tem taubat di hadapan Allah. At-taubatu lizambi kasabuni ila saubi. Taubat di ateueh dosa lagée sabun dipeugleh pakaian. Ayo mi. Nyoe tanyoe mak nyang ka troh-troh keunoe malam nyoe, ék neuteujeuet mak hana dosa? Ék neuteujeuet yakin teungku tuboh neuh hana meusalah ngon Allah? Banmandum tanyoe mak peureunah dosa, ka nyan? Hana dosa rayeuk mi na dosa ubeuet, hana dosa baten, hana dosa lahé mi na dosa baten. Neupatéh mak na meudosa? Neupatéh. Bak saboh uroe mak Rasulullah neuhôi peurumoh nyang cukup geucinta. Nan teusoe mi Aisyah. Aisyah peurumoh lôn, kata Rasulullah. Keunoe siat. Aisyah hana dawa mi, hana saban peurumoh tanyoe teungku. Di peurumoh tanyoe teuh tahôi kadang 5 jeuem hana trok keu teuh. Aisyah mak hana dawa. Bagah-bagah neujak peue na ya Rasulullah. Nyan simak beugét mi siat. Neukalon mak na manfaat teuk. Neukheun lé Rasulullah, Aisyah keunoe siat. Geubeudôh Aisyah mak geujak u hadapan Rasul, "Peue na ya Rasul?" Neukheun lé Nabi Muhammad, "Aisyah, nyoe pat kitab tacok Aisyah, tajak keudeh u balée, gata jak kheun kitab siat keu ureuëng muslimah. Lôn agak murit kureueng seuhat sang-sang uroe nyoe." Aisyah hana dawa, "Gét ya Rasul, gét ya Rasulullah." Geucok kitab lé Aisyah mak geusab lam lapiet. Rupanya, lhée boh langkah neubeudôh Aisyah mak neugrak, Rasulullah neukheun, "Aisyah, bék lé gata jak u balée, balek, gata jak bak kulah, ya, gata jak bak kulah." Neutanyong lé Aisyah, "Kubuet bak kulah, ya Rasulullah?" "Ha, gata jak kumur-kumur ié dua neuk." Geubeudôh Aisyah mak geujak bak kulah, geukumur-kumur ié geusab lam babah. Watée ié geusab lam babah, neukheun lé Nabi Muhammad, "Aisyah, bék gata ulée ié nyan, bah meunan lam babah gata." Aisyah hana dawa mi. Ié lam babah, kitab lam kapiet, geubeudôh geujak keudeh u balée. Trok u balée Teungku, teunyata trok keudeh mi ureuëng beuet gohlom na meusaboh. Rupanya mak jamaah Rasulullah, jamaah Aisyah Teungku, sama lagée bak tanyoe di bumi. Watée trok u balée, Teungku, sidroe mantong inan. Na mak inoe. Atai dayah mak peukateun meureuh, trok keunoe simpang mamplam mantong na beugi lé Allah. Aisyah mak trok keunoe u balée keubeutulan mi hana ureuëng beuet, ka keuh ié nyang lam babah geucok kitab geupeuduek ateueh sanding. Keubeutulan balée Rasulullah mak bak watée nyan dikeue balée na dua boh jalan. Saboh jalan wét u wie, saboh jalan wét u neuen. Aisyah bak geudong-dong hai gohlom na ureuëng beuet ka geudong-dong mak siat. Keubeutulan tiba-tiba aneh Teungku lewat sidroe ureuëng inong rot jalan u neuen. Di ureuëng inong nyan umi peunampilan cukup gagah luar biasa, Teungku lagée pembunuh. Mi badan geuh raya. Ôk geuh keureuting, warna geuh hitam, biru doker mak ureuëng, amu mulia dada. Nyang aneh mak bak ureuëng inong nyan umi, gobnyan cukup tunggon, geupakée bajée Teungku keutat, meukeutih badan geuh. Rupanya mi ayah sekalian teuseurih brok lah até Aisyah, ka nyoe cukup lucu peunampilan, ureuëng tunggon, warna geuh meunan, geupakée bajée sibrat arat. Dan deh keu bèk meunan geusok bajée. Aisyah hanjeuet geukheun ngon babah, geukeuneuk teugor hanjeuet kana ié lam babah. Teuseurih lah até geuh mantong, hana gak sagai geupakée bajée kak nyan meuganggu keudeh pandangan jih. Nyang keujeuet malam nyoe lôn kalon mi ureuëng inong gampông nyoe rapi-rapi mandum. Nyoe singoh teuh jak bak jalan, bèk sampai teuseurih trok até gob keudroe ngon gaya mi. Ladôm keuna ureuëng inong teuh geupakée pakaian Teungku lagée cuntoh Teungku. Nyang jilbab warna mirah, bajée kunéng, rok biru, silop pink, ka lagée cuntoh pakaian. Hana etis keu mi. Nyan bèk sampai meuganggu pandangan gob Teungku. Nyan, teunyata mak teuseurih brok lah até Aisyah, hana gak sagai geupakée pakaian kak nyan. Rupanya tiba-tiba mak geukalon jalan rot wie, lewat sidroe teuk ureuëng inong. Ureuëng inong meutuwah mak ka laén peunampilan lom. Gobnyan panyang ureuëng Teungku. Meuluit-luit lagée teurunong dan rupanya aneh bak ureuëng inong nyan Teungku, geupakée bajée cukup raya Teungku, meugandrong-gandrong bajée. Nah, rab lagée bajée lôn, peue bajée keunan bajée raster kan? Ukuran bajée mi watée geujak lé kaan mak lagée peuet-peuet moto raya Teungku, lagée peuet-peuet moto raya. Abéh mi dum, abéh mi dum. Bajée ubé raya Teungku. Ka geusok dada Aisyah kai, ka nyang ka laén model lom. Padahai meudeh bajée ureuëng pijuet nyan, geujok keu ureuëng teumbon bunoe. Bajée ureuëng teumbon bunoe geusuet, geujok keu ureuëng pijuet nyan, kon ka cocok, han meuganggu pandangan, mangat takalon, kon ka etis. Hai mangat takalon, hana meuganggu pandangan. Rupanya mak Aisyah teuseureh brok geusagai mi. Ié lam babah Aisyah mak hanjeuet geupeugah sapeue. Na siat mi geukalon lam likot geu-eu teuk ureuëng beuet ka abéh peunoh. Ka geubeudôh Aisyah mi geucok kitab ateueh sandeng geuduek geukheun bismillah. Man watée geuneuk kheun bismillah umi ayah sekalian, kon payah, kon ka payah geuulée ié bunoe. Óh watée geuulée ié warna putéh suci murni ié kulah bunoe Teungku, teunyata ka meuubah wujud beuwarna mirah. Meukuboh-kuboh mak dara peukheun warna mirah lam babah Aisyah. Rupanya umi geurudah lah u sampéng balée. Peureuté jamaah ka geumeucukéh-cukéh, peue Aisyah na teulah igoe geuh. Adapun peue Aisyah na pajoh ranub meunoe sigohlom usôh geuh, pakon ka mirah babah geuh. Aisyah geutôb-tôb droe geuh, geutôb-tôb droe geuh, lheueh geuseumeubeuet, geutôb kitab, bagah-bagah geuplueng mi, jak lapor bak Rasulullah. Peue teuma keujadian, ya Rasul? Cukup aneh bunoe, ya Rasulullah. Ié kulah nyang putéh suci murni, ya Rasulullah, lôn kumur-kumur. Troh u balée, ya Rasulullah, watée lôn udah, masa jeuet keu mirah, ya Rasulullah. Hana lôn teupeue sagai pakon meunan keujadian, ya Rasul. Nabi neujaweueb Aisyah, "Peue teuma na teujadi, Aisyah, bak watée nyan sigohlom na ureuëng beuet?" Padahai Nabi mak sikam teupeue. Aisyah neupeugah, "Na, ya Rasul, teuseureh brok até sagai keu dua droe ureuëng inong. Sidroe ureuëng pakèk bajée cukôp arat, sidroe ureuëng pakèk bajée cukôp raya. Teuseureh brok lah até lôn, hana gét sagai geupakèk pakaian kak nyan bandua." Nabi mak neugeusuk bak bahu Aisyah deungon jaroe nyang leumah leumbut. Peue teuma neupeugah, "Aisyah peurumoh lôn. Nyang takalon lé gata Aisyah, gata ureuëng ibadah, gata Aisyah hantom pré tasujud keu Allah, tapi ié warna putéh takumur-kumur lé gata Aisyah. Nyang takalon watée taudah jeuet keu darah gara-gara teuseureh brok até keu gob sagai bacut gara-gara pakaian. Aisyah, pakri singoh di kalangan umat lôn, pakri singoh di kalangan umat lôn, kawöm lôn Aisyah, Kon teuseureh brok lé keu gob kadang-kadang. Kon teuseureh brok lé keu gob, diumpat gob, dicaci maki gob, difitnah, dihina gob, dipeugah gob nyang kon-kon. Pakri Aisyah, sang kon ié jeuet keu darah warna mirah Aisyah, meukuboh-kuboh, meulat-lat, meunanoh lam babah lom, nyan dum ukoran Aisyah hai. Tanyoe na kheueh han tateubiet peugah hana meudosa teuhadab Allah Taala. Nyang keujeuet bak malam nyoe Umi, yakin ataupun han Umi sekalian, tuboh tanyoe na salah ataupun hana silap, nyoe mak teubayang keudroe-keudroe deungon nyan Mi. Nyang keujeuet Mi, manusia nyang paleng gét Rasul neupeugah, "Wa khairul khata'ina tawwabun." Seuneugét-neugét manusia yang mau bertobat di sisi Allah, orang pernah berbuat dosa. Nyan Mi hana goe mak malam nyoe. Neujak bak dakwah, teubayang dan teuingat, ibadah nyang cukup jai ka tinggai. Seumbahyang nyang cukup le ka mak tatinggai. Beutatem qaza. Maka jih payah takheun, alhamdulillah bak malam nyoe mantong singgahan Ummu Bayan Umi Ayah. Keempat, Mak.